Tiprasa kami amchai rogo hinkhe no chwng pherangni sep tei kahamni sep manya tong kosong tongnai Tiprasa rok. Hasteni kwrwng kwrwng bwkhaksini juda juda thai rogo salbrumno twi kaham manwiya, twi manya, chwng pherang manya hwnwi lahar kasomarokbo nukjagwi tongo. Abo hai kheno tei kaisa 22 kilometer hai wngkhe Gonda twisa bwkhaksini habanok bai hakchal Ratan Nagar ADC village Osini Ruwaja parao tongwi tongnai khungsara nukhungni Tiprasarok. Kamio twini sep kwrwi, talsa hai romwi chwng pherangni sep kwrwi haini bai twibo manya. Aboni bagwino yokya wngwi watwi jora rogo eba twi ransamo jora rogo twisa rogo je twi mano, nala rogo je twi mano, yong kwlaijak, twi hamya, twi rumurokno yokya wngwi nugwi ma tonglaio. Talsa wngkha chwng pherangni sep manya kamini lukurok haini bai tang bedekno wairwi waino saka, phiyaba tang bedekrok mungsa yapri saya. Baur hayokmani phil bisi sini chiba kawi thangkha, phiyaba tabukbo Tiprasa amchaio khe o digital ni jorao phano twi rokni lamarokni kaham sep manya kho. Haini bai kamini lukurok belaino birmano kwlaijak, bwsa bwtwino bahai khe thinang kaham swnamnai, bahai khe buino nukma hai khe teibo kaham kaham kuchuk achukthaio rohorwi mano hinwi uansugwi. Nainidi kamini lukurok bobo hai birmano kwlaijak. Raimani twi khoma to phaio. Nono oro supply kwrwi de? Supply tongpha bo current bo somini mote kwrwi, supply bo rwya. Hinkhe nogo bo hai khe koi mas kakha? Chwng sar asto mas rok kakhna aro hai khe chwng manwngni. Raima twi tokhai bo chwng twi se manwngya. Twini bagwi birat osubida chini oro. Nokni ponchai ni bung khe twma? Ratan Nagar. Para ni bung khe? Osni Ruwajapara. Hinkhe nok tabo obo hai khe koi din hai khe obo hai khe watwi phaikhe hinkhe boroni twi nungnai norok? Chwng samanliya pha watwi phaikhe bo je twi sanjin twi rokno se yachagwi manwngkhe chwng. Ang obono hwntwi yai. Bono phlei. Ar tma. Current kwrwi. Current kwrwi no hwntwi to twi malwngya chwng. 6-7 mas se thokya. To je twi malwngya wngwi tongmani chwngla je raiman twi no malwngo. তো এই জল খেয়ে আপনারা কি অসুস্থ হয়েছে নি? অসুস্থ আছে? Tma hla osusto wngpha wngya pha tong pha chwng lai ya rai phlei. Current kwrwi koi mas? Current kwrwi asto 9 mas se thokya chwng lai. Bro 6-7 mas ni. Thi kwrwi bo chini oro current sipaiya. Ponchai ni bung kha? Ponchai ni bung. Ratan Nagar. Ratan Nagar. Phlei. Para ni bung kha? Para ni bung kha Osni Ruwaja. Hinkhe nok tak tma dabi khai sorkar ni thani? Chwng tma dabi khainai, chwng twi malwngya ne, twi malwngna twi khaiya. Lama koma sruk ga wngna twi khai khainai phle tma. Abo jodi no twi ni bebostha thik ni mote khaiya hinkhe nok poroborti somoyo tma? Poroborti somoyo tma podokhep lanai? Tma wngni? Twi malwngya khlai, raima twi garma wngkhlai ba je malwngya tong phai tongjak sinai se phle. Current se phaiya wngkhlai. Ratan. He? Ratan. Ponchai ni bung tma? Ratan Nagar. Ba para ni bumung khai? Para ni bumung khai Osni Ruwaja. Nok toi boroni nungwi tong, tabo ironi de toi nung. Raimani twi malwng bla, kuani twi maya khe raimani twi no malwng chwngla. Mahai kuani? Hingke tma ongko supply kwrwi nung noro? Supply kwrwi, sini oro current se sipaiya. Koi mas wngkha current sopaiya? 6-7 mas thaiya se kakha. Sini oro current sipaiya. Hingke nok tabo oroni toi nungoi rugi rok wngya de? Rugi wngo hinba. Rugi wngpha ma nung phale bai ni ayung no twi kwrwi kha. Bo khaya kha khaya wng phle. Nung ya yukha dai, kwrwi se gla. Nini bung ta? Laila dani. Naidi chwng tabok je bongni lukurok bai kok salaikha chini ongo Ratan Nagar ADC village, Osni Ruwaja parago je toi manwngya wng tongo je sorkar samani Atal Jal Dhara Mission hinwi. Hingke kintu chini je ongo ADC area, pahar area dio je Atal Jal Dhara Mission kuno bebostha kwrwi khaijakya. Obo hai khe chini luku, chini Tiprasa area go khub khatungsa khe, aro khe toi oro Raimani toino nungwi ma tongo borok. Jotono lamsogo ang Gonda Twisani Narayan Tripura. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung, tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo.